Selamat melah pinang wahai Enggau temawai lama ku suba. Kita pergi sekolah dah out. Teluk mau diatu anang iya ke teluk. Seminggu sigi makai teluk. Anang suah makai teluk. Okey geng, kitai ke permukaan dulu. Hai semua, betemu baru kitai enggau aku Juliana Ambu. Selamat datai ba channel Juliana Ambu. Ngai kita ti baru ketemu ke channel tu, anang ingat like, komen, enggau subscribe channel aku, channel Juliana Ambu. Nyadi ngai kita ke udah lama ngikut aku, aku meri besai terima kasih mayuh-mayuh. Budi kita nadai ulih aku balas. Okey geng, nyadi sehari tu aku reka mela paku ke diberi sekejap. Ah. Mayuh kan nyadi aku deka mela pakau tu pakau diberi uhh sister ku sister Mestina. Terima kasih sister God bless you. Terima kasih dah meri pakau enti dibeli wai nyau berapa ringgit tau manah manah bagu deh dua pakau nya. Okay aram sama aku mela pakau. Cekidot. Tu dulu. Ngai ke baju kami aku enti bebela tau amat ah. Ambih bekendas ba baju. Jadi kita ngena tu dulu. Neh nama gede tungsang tebalit oh. Tungsang tebalit. Ah, kita ngena tu dulu. Okey. Hmm. Kita melapakau, kita melapakau duduk duduk. Akai wai asai ke diau ba rumah panjai. Meda pakau nyelai enggau. Okey, tu nunggah pekuk. Hmm. Tadi uh, bisi pakuk keruk tak pemesai ya. Gemuk mat. Namanya macam ngai aku mela ya. Enti le galau-galau ko nyadi perhiasan. Geduk amai. Um, tu pakuk uh, pakuk kauk. Pakuk kauk tu. Ngai ku makai tu beli nah. Ah, engka tu aja. Nya deh tuai. Tu geduk mai. Mayuh tu sebenar ke mahai mayuh agi ari tu. Tapi bagi ku enggau kawan ku bedin, kawan ku nya uhh orang Indonesia lah. Laki iya suka pakau. Jadi bagi ku enggau iya enda malih empa ku nyampau beri sister ku. Meh dini enda iya ngiga pakau tu. Enti ngiga pakau baru ila ke enggau ku. Ka meda endur pakau. Hei ka meda endur pakau. Lama deh nak ngiga pakau. Okey. Nah. Rimas gi ngena duku nya. Nyamai beketu. Ya kapak nganti agi manah aku lari. Asai ke diau ba rumah panjai. Mela pakau beketu agi ngat ku kelia. Maya agi ba rumah panjai. Selalu ku enggau kakak ku ngiga pakau. Bekayuh tua iya, bekayuh. Bekayuh ngiga datai nama nya ngiga bekayuh agai palan pakau. Tu geduk pakau masa nya suba. Kan mesai diatu ku au chengkik aku. Ku aku baka buntak dayung. Nya aku penguhuh aku. Nyau nama nya kaki ku nyau pangang penguhuh iya. Diatu lama enda ngiga pakau. Lebuh menua kami nadai pakau. Miding bisi tapi alah laban orang. Awak cari siapa? Hah? Awak cari siapa? Saya mencari isteri saya yang bernama Juliana. Hah? Ngiga bini ku yang nama Juliana. Siapa giga awak? Hah? Siapa giga awak? Ngiga bini ku ke nama Juliana. Siap dah, kasih. Laban kemari udah nganu ku manuk manuk Kita, kita. Kating gintik ngena tau ngena tau aku depan dua ngena kali dek sayau itu nak agi ya sayau ke aku. Nih, dulu guna agi. Saya tau aku dia ngena besi. Uh, bisi peminat kating gintik ngiga Juliana. Oh, ge pala. Nak peda orang kita. Ini berbantai pala tu. Supaya aku. Mana kating semsai ni. Jadi kerja hang kebun kami saya tu. Dini kita nyadi hang kebun. Ah, dia magawa. Nyeh, kamu ndak ngamau sigat ya. Nak sigat kamu aku. Baka kamu laki Julia. Dini bini de gigat. Nari to bini de. Kini kia deh. Nang mau aku. Ngau ho laki ya tadi. Ada gunanya. Ada guna. Nak yang bini de aku. Bah, ni tadi gitu lama. Nak nemu udah naik kat bini dia ditu nadai ditu bini dia. Kami tu nadai mai bini dia mayuh macam kami tu. Oh, sikit dai, sikit dai. Nadai kami nadai mai bini kita bejegau kami. Nadai mai kita bini mai bini kita kelabing anu nyebut tai ngapa. Sikit dai mai ya. Eh, nang ala bini dek kami nang ala. Ni kemai ni tunggal. Si kita meh. Meli meli kaya. Eh, kapak ku nyokai mahai kau ente mahai ku kak ku ngampan nya. Kena dai nak minta meh semua utai nama dia pikir dunia dia kasih free magang utai. Ni kati ke deh. Nya ku ngai kawan hantu ngai mahai ku utai. Murid masuk dai meh. Murid. Nah, dengar tu indu ngiga becop cop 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 utai dia. Ting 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 ku tanya. Maya mau indu ngiga deh pagi tu meh. Ish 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 ke family. Ha dengar kita indu ngiga ya. Kumai kita. Hmm. hmm. Ya kapak nganti agi, ya kapak nganti agi. Oh, keruknya. Sebenarnya laki ku ngai makai pokok keruk, tetapi enti pulai ke aku ditu lagi nadai nya lah pilih. Laban mimit. Yang nak suka pokok keruk campur aja lah. Ti campur lagi nak temu nya. Bentuk kediri mimit nal ga nya. Nah. Tawa kan. Indu meda pakuk gedua-gedua ke tempat sambal nya mai pakuk. Tapi ditu nadai hengau aku nyamal. Selamat melah pinang wahai. Enggau temau lama ku suba. Cute man. Bayang ke nyadi antin. Cute man. Ah, lapar dah. Enda sanggup ku ka mela kita tu pakau pakau ka penda kita utai dempa anu kakung nyadi enda ga dibelau. Ok geng dipandak ke cerita pakau kita dah tembu dibela tu kita nyuci ya. Cuci dulu. Pakau kita dah tembu dibela. Aku nyediakan bahan-bahan dulu. Eh bahan-bahan. Pakar kakak mana capai. Aku mega bisi diberi cabai. Ah. Terima kasih penyanyi ngemai cabai. Cabai gerunung. Bayangkan tu kantin kitai. Ha, nadai sapa bah ni nyindir kitai enti cabai tu kantin kitai. Kikau kena nya pamai nyindir kitai. Bebesai gegemuk cabai uhat tau. Ulih aku leka lagi ka tanam ku. Okey aku nanam laki ku. Aku enda bidik nanam cabai. Udah gemuk-gemuk mati, udah gemuk-gemuk mati. Heran ku nya ku ngasuh iya neh anak lalu nanam. Oh iya ulih tahan lama cabai tanam iya, idup lama. Enti baka engkau nya gemuk iya, dia nya pahai. Kenyak belama. Okay geng, kita hidup ke api. Seperti tengkah kali. Masuk minyak. Mayuh minyak kena ku au. Paku untuk mimik minyak nanya mai supaya ku tapi anek angga mayuh enggau. Yang sedang-sedang saja. Okey, nyadi nya meh kena kitai sederhana aja bawang putih, bawang miheh enggau cabai udah. Bisi pusu ngena pusu, pun nadai pusu nyadi ngena ke bisi aja meh anang beleman. Amat meh manduk pakau. Mestilah ngena gahan micing wajib. Ha gitu. Udah layu bawang miheh masuk ke cabai enggau bawang putih. Kita buhau bahu sampai bawang tuah kapal. Seluah kapal akan lai dah cabai tu di hidung. Jadi ku nunda mak ku masuk garam dulu. Wangi lagi. Mak ku entu enda lawa ku nya garam dulu. Kita masuk ke pakau. Kita gihau bahu sampai layu. Okay geng, kita masuk ke penyedap di sini tiang garam minyak daging gula enggau penyedap rasa. One go. Kopi dah baru. Kita masuk air minyak geng. Wow, pakuk kita udah mansau. Nya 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 nya. Jeng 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 jeng, amat lawa nuan pakuk. Bah, aku ke nyepai dulu geng. Kita dulu dulu. Ke nyepi dulu. Hmm. Hmm. Ketisi jak lah manuk sahi tu. Hmm. Aku kau. Hmm. Hmm. Aku kau tu besi. Payah saya. Ini main. Wow. Hmm. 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 Kita mesti sekali dah. Hmm. Hmm. Nak panjang ko man out. Hmm. Hmm. Stop, stop umbah. Betul. Okey, geng. Nangka tu dulu video kita untuk sehari tau au. Jadi tau uh, nanti laki ku ngetu tengah hari baru kami dua makai lagi. Nanti yang tu kerja. Nangka tu dulu. Nangka. Duh mati hua. Okey geng, nangka tu dulu video kita untuk sehari tu. Terima kasih yang kita tu dah ngikut aku hari pun video sampai ke ujung video. Bertemu baru kita ba next video. Bye bye. Salam sayau untuk kita semua. Terima kasih. Dadah. Harap kita terhibur uh, enggau konten enggau video aku ti cukup sederhana tu. Aku nemu video aku mayuh pengurang. Terima kasih laban sentiasa nonton sereta nyukung aku sereta nyukung uh, channel YouTube Jilena. Ampun betemu baru kita ba next video. Anang ingat nyaga pengerai. Bye bye. We love you.